السلام عليكم خاوتي الزول، تحية كل شاب زائري داخل وخارج الوطن. مرحبا بمشاهدينا الكرام في قناتكم قناة أورون في نكدي زد، قناة أخبار المنتخب الوطني الجزائري وأخبار محترفينا وفتح الفساد الرياضي بكل أنواعه. ولسنا تابعين لأي طرف خاوتي اخواتي، ما تنساوش تبارطاجوا الفيديو تاعنا ودونا بتريك خاوتي باش تابعوا ان شاء الله يزيد في القناة تاعكم بإذن الله، وما تنساوش تكليكوا في الجرس باش يلحقكم لي نوتيفيكاسيون تاعنا بإذن الله. فوالا خاوتي، شنو نقول لكم اليوم؟ اليوم كان جمال بالماضي في قناه آرمسي، برد لي قلبي وبرد كل قلب الجاليه الجزائريه في فرنسا. اليوم زهانه صاصبو تاع البلاد كاين خاوتنا تبعوها، بصح لك شفتو هنا لي زيميري تاع فرنسا خاوتي، اليوم زهينه معاه، اليوم زهينه. قبل ما نروح خاوتي نحكي لكم على شاكر، على ديلور وشاكر، على فلان. انا اللي عجبتني القصف اللي قصفه جيروم غوتان، لونسيان جوار تاع موناكو تاع ليكيب دو فرانس. هذا جيروم كان يقولوا الكلون تاع ايمانويل بيوتي، كانوا كونتر زيدان على ليبوك. منا هذا خويا عنده ليميسيون تاعه غوتان سون فلا. هذا خوتي باش نفهمكم بالماضي، اليوم مساحبين الارض. نروح لكم شوف تاع ديرون، ندير لها حلقه تاع الكارديان هذاك تاع مارسيل، ندير لها حلقه تاعها. انا عجبتني تاع القصبه خاوتي. عبالكم لي ميسيون قاش تندار بالتوقيت الفرنسي 18:30، 6:30، 5:30 تاع البلاد. هذا المومو خاوتي كاع في فرنسا حالين الراديو راكبين في لي فواتور تاعهم في البوشون، كان لي بونليو باري لي كودازي ليون كاع لا فرونس كاع شاعلين ان ام سي. هذه لي ميسيون تاع سبور تاع الكريتيك، باسكو اوبلي با دي سيمانا كانت لي دات فيفا يقولك شمي يحكوا على ديشون في الوسط. داروا بالماضي وداروا بيبليسيتي تاعها، الناس قاع برونشت. هذه ليميسيون خاوتي مشهوره، غادي نسمعوا خاوتي ليميسيون في رحبه ونديروا تراديكسيون حبه حبه خاوتنا، ايوا نفهموا غايه. وكاين اللي يفهموا خير منا يزيدوا يقل. استغفر الله، لا غريبه شويه مكملتني. ايا يزيدوا خاوتنا في لي كومونتير، يا عفوا على بالي انا كاين واحد الناس لاباس بهم، نستمتع بلي كومونتير تاع واحد الناس معنا في القناه. والله دي فوا ندي من عندهم، نتعلم من عندهم، والله يبارك. اسمعوا معنا خاوتنا ونستمتعوا بالقصف العام للقارات، رده قد هاك. هذا كان يقدر بدي شو يدير له في ليميسيون، يدير شو يخاف منه. اليوم قد بعض الماضي اه اليوم ركع اخويا، اسمح لي خويا، ها اليوم ها خاوتي حوشي عاوجي بالماضي. الله يرحم ديك الكش اللي رباتك، هاك من نقعد نشوف انايا يعني. الله يرحم ديك الكش اللي جابتك، هاك من نقعد نشوف انا في هذا بالماضي نيفو مع نفسي كي دار لهم اليوم، وكاع وقفهم كاع تحاوله. ربنا يعلم بعد تشوفه مع ساق الحافلة على بالك. والله ديفون راس يدير ديكلونشي على بالك، والله لا يديكلونشي على بالك، ما نفهمش. تبعوا خاوتي قضبه، باسكو هذا جيروم غوتان السيمانه اللي فاتت جا مع بالماضي، جا مع اندي دولور مع ولد بلاده تاك تاك، باسكو لا بوما بلا ما ندخلو في التفاصيل جا معاه. واليوم قاعد يبتبت وقاعد يولي غير بشوية. اسمعوا الخاوة، اسمعوا اسمعوا الفن، اسمعوا خويا الفن، اسمع اسمع اخويا. Jamel, moi, quand tu l'expliques comme ça, il y a pas de souci. C'est vrai que moi, j'ai eu tendance, quand j'ai appris cette histoire-là, à défendre Delors dans le sens où je peux comprendre à l'âge qu'il a, si tu veux. Elle a dit ne pas parce qu'on a défendu la semaine à l'effet il ait envie de consacrer sa passion, ce football et toute son énergie à Nice. Ça peut se comprendre. Après, où là où il est malade. كانت عندها الرغبة والإنرجي القوة تاعها، حبها يوظفها في عند نيس، يوظفها زعما راهي كوفري. أنا قبل حسيت بيه بلي زعما طرونطون دوك يجيك القصر، دوك يجيك وليدي، دوك يجيك. Droit, et là je vais dans ton sens, c'est que tu peux décider en effet de mettre un trait sur la sélection. Tu peux pas dire un an et puis dans un an on verra, je reviens. Ça, là on est d'accord. Maintenant, après, quand tu parles de concurrence, je sais pas les rapports que tu avais avec Andy Delors. Ah, je sais pas les rapports, monsieur, mais ben, je ne sais pas que ça peut être le frère de Jamal. Ah, ou Jamal peut être la ligne. Ah, ou Jamal, je ne sais pas qu'il y a une binette, est-ce que tu te sens mal, tu te fais mal. هنا باين بلي ديلور جاي الهضره لهذا غوتان. ديلور هم في الكواليس راه هضر له صوالح منشرين في جمال، وهذا شغل داه النيف على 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 تاعنا على ديلور. Est-ce que vous communiquiez souvent? Il y avait beaucoup d'échanges pour savoir.
اسكو راك تكومونيكي معاه، اسكو راك في تواصل معاه، تفرغ. ايه واش دخلك؟ واش دخلك؟ اسمع اسمع شنو غادي يجيك. Qui devait passer le cap qui devait passer pour entrer en concurrence, parce que peut-être que lui a eu le sentiment que de toute façon il jouerait jamais dans la sélection. اه هادي الوعره قال له راه في راسه، قال له جو بونس في راسه راه داير باللي جامي يلعب توتيلا مع لاجيل، راك تجيب بيه تحمي بيه البنك. هادي ديلو راه قايلها له، شوف نحلف في المصحف ديلو راه قايلها له، باسكو هذا ماشي يقول فيها غير هكا. قال لها نشكينا باللي زعما راح يحصلوا على بني الجزائر غير يبلعوا به لا ليست. اسمع تشوف. اوكي. Donc la question est bien longue et je vais essayer de te répondre. Non, elle est. بما دي قال له سؤال طويل، اخو قال له اسمح لي اسمح لي، قال له لا مش اسمح لك، قال له سؤال مهم، عطيتني سؤال مهم وغادي قصوى غادي يقول لها حوجي، غادي يقول لها انا مانيش جاي نحكي عليكم انتوما، انا جاي نفهم الجاليه الجزائريه تاع فرنسا لي زيميغري. Bien longue et elle est intéressante parce que ça va pouvoir me donner les. Parce que j'ai vu que tu avais, avant de venir à l'émission, oui. je peux pas la regarder tout le temps, je peux pas l'écouter tout le temps, je suis pas là, je veux pas mentir de dire que je suis un grand fan, mais quand ça parle football et que je suis en France ou que je peux l'écouter, je l'écoute avec. قال لها نقول لك بكل صراحه انا ما نتبعش ليميسيون تاعك بزاف، بصح على بالي. قال لها بصح انا مين كون في فرنسا نستغلها. قال لها ما نكذبش عليك، ما نقولكش انا كرون فان، مانيش فان كبير، مناصر كبير للحصه تاعك. قال لك تو زونتون نسمعك، نبغي نسمع البوله، هذا ما كان تحكي فوتبول. Avec plaisir. Donc, je vais te répondre à ça. Avant de venir là, je savais que ça allait être ton émission et que je voulais savoir un peu ce que tu avais dit par rapport à. قال لها قبل ما نخدم معاك اليوم رحت سمعت واش قلت السيمانه اللي فاتت في لافادا ديالو. قال لها سمعت واش قلت؟ اسمعت شو. دونك اوكي okay. Donc je l'ai bien entendu et je vais te répondre par rapport à ça et جاوبك. Tu vas encore mieux comprendre. Moi je pense déjà je vais donner, c'est pas un conseil, je suis pas là de ma position de donner de conseil, mais je veux dire que quand بدا يقول لك لا انا باغي نقول لك حاجه بصح ماشي كونسيي ماشي نصيحه، شو اللي يخسر فيه؟ شو اللي يعلم فيه ادب الصحافه؟ Quand il s'agit d'un pays ou quand il s'agit d'une nation, il faut faire attention. مين تحكي على المنتخبات لازم تخمم، تحضر، تحدد، اتونسيون، فير اتونسيون. قال لك ماكش تهضر على لي زيكيب، هذه منتخبات عندها شعب، عندها جاليه تاعها. قال لك ما تاكل سلطه في فرنسا. C'est-à-dire que tu peux être subversif comme tu fais, Jérôme, mais moi j'aime bien quand tu parles purement technique et j'aime bien quand tu parles purement football. قال لك نحبك تحكي فوتبول، ما تخش في الامور تاع هذو تاع الخلاطات تاع لي زيكيب ناسيونال. قال لك جيمغي بيان، نتمنى نحبك تقول تهضر غير في الفوتبول، راه يضرب فيه ديريكت. Parce que tu as été footballeur et là ça a tout son sens. Mais dès que tu sors un petit peu de truc, tout le reste. Que là, tu sors le soir les chatines, tu sors. Qui comporte le championnat, ça m'intéresse pas. Mais quand il s'agit d'un pays, il faut faire attention. Parce que là, j'ai bien entendu ce que tu as dit. Et il faut maîtriser les tenants et les aboutissants du dossier pour balancer. Pour après, c'est pour. Mais quel est le problème dans le sérum là? Alors. Oh, attends. قال له يفوت ميتريزي، يفوت تحرز روحك. قال له هذا منتخب، ما تهدرش نابورت كوا. قال له لا لا لا، قال له تكون قال له لازم تكون تعرف كل كبيره وصغيره. انا واش معناها؟ اسمعها. قال له بالماضي نورمالمون حتى ندير لا كونفيرونس وحكم عليا، مشي انت قبل لا كونفيرونس طحت ولعبتها تسودني في ديلور. Alors je vais te dire le problème. Donc maintenant on y arrive. Donnez-moi le temps de. Oui, bien sûr, de répondre. Donc quand tu dis par exemple, ouais, je comprends que sa position, qu'à 30 ans, tout ce truc, ok. Donc, il y a des joueurs, il y a des, par exemple, un Giroud, il a je sais pas quel âge, ou beaucoup, beaucoup, beaucoup d'internationaux, oui, c'est vrai. Ils ont un certain âge. Voilà, et quand on arrive à une Coupe du Monde, et que tu as 30 ans, tu te dis, toi, un an avant une Coupe du Monde, bon, là, je suis fatigué, je vais me consacrer juste à mon club. Bon, écoute, et puis à la limite. Giroud, 34 ans, 35 ans, je sais pas. قال له يخدم ويكافح، وكنا باش يروح ليكيب دو فرونس عمره ما قال غادي ريح كونجي. قال له تقول لي 30 ans باللي كبير، لاش تاعها راه بعيد. قال له بركا ما تخرب فيا. قال له لازم الخطره الجايه تعرف شتا دار، تعرف اللي قد تجيب كاع المعطيات، معناها لو مو تهضر مرز ومر ندوة صحفية تاعي. اسمع. On a pas envie de convaincre des gens, leur dire, eh ben tu veux pas aller faire une coupe du monde. Mais non, s'il le sent pas comme ça le mec. Mais le truc c'est
tu viens pas me dire des choses comme telles qu'il les a dit. Tu sois franc du collier, tu vas voir les gens et tu leur dis, voilà, écoute, parce que là, il est en train de dire, j'accepte la concurrence à Nice, mais j'accepte pas la concurrence en équipe nationale. Ça passe pas. Ça, il y a un mensonge. قالت لا كونكيرونس المنافسة نورمال بيروح ينافس على البوست تاعها مع فينيس المنافسة كون لا كونكيرونس على البوست تاعها نورمال قال لها بصح في الجيل جاتها نورمال يدق يلعب بالسيجار شيكور قال لها هذه صباح ما تمشاش معايا قال لها كيما راها قابل المنافسة بين اللاعبين على المناصب تاعها فينيس يجي يقبلها هذا ما راهش ميسي ما راهش يلعب في جراند كلاب دي غينيس Jamel, toi, t'aurais préféré qu'ils viennent du moins qu'ils t'appellent et qu'ils te disent franchement les choses. Écoute, la concurrence, je la trouve pas saine en Algérie et elle est d'autant plus saine avec Galtier à Nice. Je prends cette décision-là. Mais il est arrivé il y a 3 mois à Nice. قال لها تحبد لي على قالتي قالتي قال لها قالتي مع نيس 3 mois وني عفتر قال انا معايا في 3 سنين ومع قالتي تاع نيس 3 mois طاب روتين نيس قال لها انا على الشيطان قال شاك تحكي Oui, il est arrivé il y a 3 mois à Nice. Attends, s'il te plaît, donne-moi ce crédit-là. Ça fait 3 ans que je bosse avec lui. Vas-y, dis-moi. Lui, il est arrivé il y a 3 mois à Nice. Alors écoute, c'est là où je t'ai dit qu'il faut être très précis quand on veut parler d'une nation. Donc, pour maintenant arriver sur son temps de jeu et sur ça, je vais vous donner, je n'ai pas normalement à vous le donner, je ne vais pas me justifier, mais je vais vous le donner, mais aussi à la communauté algérienne. قال انا باغي مانيش نفهم فيك انت باغي نفهم الكوميونيتي الجيريان نفهم الجاليه الجزائريه غادي يقول دولير كيفاه جا الكوب دافريك وكيف هذا قال شا قال هذا باك شا قال هذا قال بلي هو روندا سيرفيس الجزائر تشوف القصب غادي يجي اسكت Ils sont 3 ans. Vous avez dit, il a fait 11 matchs. Sur 11 matchs, il a démarré 4 fois. Donc ça fait un tiers des matchs. Un peu plus d'un tiers des matchs. Ok. Donc. قال لها في 11 ماتش لعب 4 ماتش وقال لها انا دائما نلعب توك جي قدام قال لهم باش فهمها دافونس قال لهم كل انا نلعب غير اتاكون واحد sur son temps de jeu et sur ça je vais vous donner j'ai pas normalement à vous le donner je vais pas me justifier mais je vais vous le donner pas à vous mais aussi à la communauté algérienne on dit de l'or on est 3 attaquants vous avez dit il a fait 11 matchs sur 11 matchs il a démarré 4 fois donc ça fait un tiers des matchs un peu plus d'un tiers des matchs ok donc la plupart du temps je joue qu'avec un attaquant la plupart du temps et il y en a 3 il y a Bardad Bounedjah il y a Islam Slimani et Andy Delor. Donc si on partage le temps de jeu chacun en a eu à peu près le même temps de jeu après il y a eu une avant داري قال لك انا عندي 3 مهاجمين ونلعب مهاجم واحد في الخطه تاعي قال لك كاين 11 ماتش قال لك واه لاعب 4 هو 4 سليماني 4 بونجح اما لا ما ظلمتهاش اه لاعب كيفهم عندي 11 ماتش واغلبيه نلعب اتاكون واحد هو لعب 4 والاخر لعب 4 واحد لعب 3 وما هضروش نتايا راك جاي ديفوندي عليه ça y a eu une canne il a débarqué le jour de la canne quasiment le jour de la canne il est venu un cadeau du ciel donc quand tu dis par exemple قال لك هو بروحه جا من لا كان جاكيل باراشوت هديه تاع سماء من التبليسه تاعنا سي سو التبليسه تاعنا لا تاكولي تبليسه واحد جوال راه ربي راحت لك وحنا ثمانيه نجيبو فوضي هو زهره هذا كيما هاك Il m'a rendu service ou il nous a rendu service à la CAN. Jérôme, tu te trompes complètement de trucs. On lui a rendu. Il a un tacot de a rendu service aux Algériens. Ah, t'es assez marrant, Du service peut-être. Et moi, j'ai même pas envie de dire qu'on lui a rendu service. Il est venu. Pour le moment, il m'a branché de la terrachine. Il a dit non. Gahak, on a les rendus à la service. Je venais de le faire avec la Coupe d'Afrique. On m'a dit je m'en goulouha. ومجيني ثقيله باش نقولها انا حتى نقول بلي جا نورمال باسكو دار تصاوير وحسن باسبورا وحده دار سيلفي دار انستغرام قال انا جزائري دار ديك الحياه تاعه il a fait des pieds et des mains pour arriver en équipe nationale il a fait des vidéos de partout il a été faire ses papiers de partout de tout seul il jusqu'à la dernière seconde le gars il nous a pas lâché donc mais jamais il est venu nous rendre service non mais jamais j'ai jamais dit qu'il vous avait rendu service à la CAN ah et ben alors ça va ah non attends Jérôme va réécouter au moment où tu parles d'Andy va voir ce que tu قال روح اسمع واش قلت لك قال va écouter قال روح اسمع روح قال لها صحيح قال لها انا ما قلتش قالت لها قال لك راه قلت بلي هو روندا نزافيت قال لها سي فو قال لها راه عاود تسمع او يا عباك ارتبوا لك كنا عجا هذاك روتين
Je t'ai dit par rapport à ça. Alors, mais tu as dit qu'il nous a rendu, qu'il nous a rendu service et maintenant qu'on le veut plus. Mais non, mais pas à la CAN, Jamel. T'as alors c'est où alors? Non, en sélection, il n'y a pas que la CAN. Il nous a rendu service. Alors, attends, Jamel, ce que je veux dire, c'est de rester encore avec nous quelques minutes. On parle pas comme ça, on dit pas il nous a rendu service. On doit absolument s'interrompre. Jamel, il y a des gros salaires à payer comme d'habitude. On vous reprend dans une seconde, Jamel. Merci beaucoup en tout cas pour votre franchise. On a encore d'autres aspects, on ne voulait pas faire que l'interview sur Andy Delors, donc il y a d'autres aspects à aborder. Restez avec nous encore quelques minutes dans Rotten sans flamme et Julien Cazard arrivera. Ton cœur, Nico. كان قبل الماضي خويا نروحو نديرو فيبليسيتي باش نخلصو من الخدام. قالها لي فلان، قالها خويا، قالها نشكرك على الصراحة تاعك، ما طاكش عبك يا رب، راك رقاتك الصحة يا شمب. نقول لك الله يسجدك، داك الله يعطيك الصحة والعافية. اليوم فرحتنا، اليوم واخا اوتي يا رب العالي. اليوم عبك فرنسا زعزمها، هذا هما الرجال اللي نبغوهم، نتمنوا لها غير الخير، يخطي غير من ديك العصابة الزطشية وكلشي يولي عين عليكم ان شاء الله. تحية لكم خاوتي، وما نزيدكم جوج حلقات فور ولا ثلاثة على هذه الحصة. سلام عليكم.